Bore da, a chroeso i Gwasanaeth Boreol ar yr Eglwys Eglwys Dewi Sant, ar yr ail sil wedi'r Trindod. Thema ein gwasanaeth y bore yma yw Iesu'r athro da. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Ath gadw di yng nghariad Crist. Dad y gwogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom y nawr mewn gallu a thrigaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyrch o leo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Cyffeswn yn ostyngedig ein pechodau, ger bron yr holl alluog Dduw. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edi farhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fe farw drosom, myddaiain i'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drygarha wrthych, a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf.
gogoniant yn y gorych a fi ddiw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Molian nhw'n di ben di ffiwn di, a folwn di gogonefwn di, diolchwn i ti am dy fawr o goniant, arglwydd Dduw frenin nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig fab Iesu Grist, o arglwydd Dduw oen Dduw, fab y tad, sy'n dwy'n ymaith bechod y byd, trig ar hawr ddim, trig ar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaif, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd forych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y gorych haf. Amen. Amen. Y colect ar gyfer yr ail sul wedi'r Trindod. Gweddiwn. Arglwydd, fe'n dysgaist mai di werth yw ein holl weithredoedd heb gariad. Anfon ysbryd glân a thywallt yn ein cylonnau ddawn o didocaf cariad, sy'n wir rwymyn tangnefedd a phob rhinwedd dda, y cyfrifir pwy bynnag sy'n byw hebddo'n farw ger dyfron di, cyniata hyn mwyn dy unig fab Iesu Grist sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Y darlleniad o epistol Paul at yr Ifeiniaid, pennod 6. A dim i barhau mewn pechod mwyn i ras amlhau. Ddim ar unrhyw gyfrif. Pobol ydym a fi farw i bechod. Sut y gallwn ni mwyach fyw ynddo? A ydych heb ddeall fod pawb ohonom a fediddiwyd i Grist Iesu wedi ein bediddio i'w farwolaeth? Trwy'r bedydd hwn i farwolaeth, fe'n claddwyd gydag ef, fel megis y cyfodwyd Crist oddi wrth y meirw mewn amlygiad o ogoniant y tad, a byddai yn unau gael byw ar wastad bywyd newydd. Oherwydd os daethom ni yn un ag ef trwy farwolaeth, ar lun ei farwolaeth ef, fe'n ceir hefyd yn un ag ef trwy atgyfodiad, ar lun ei atgyfodiad ef. Fe wyddom fod yr hen ddynoliaeth oedd ynom wedi ei chroesoelio gydag ef, mwyn dirymu'r corff pechadurus, ac i'n cadw rhag bod mwyach yn geithion i bechod. Oherwydd y mae'r sawl sydd wedi marw wedi ei ryddhau oddi wrth bechod. Ac os buom ni farw gyda Christ, yr ydym yn credu y cawn fyw gydag ef hefyd, a ninnau'n gwybod na fydd Christ sydd wedi ei gyfodi wrth y meirw yn marw mwyach. Collodd marwolaeth ei harglwyddiaeth arno ef. Yn gymaint ag iddo farw, i bechod y bu farw, unwaith am byth. Yn gymaint ei fod yn fyw, i Dduw y mae'n byw. Felly, rydych chithau i'ch cyfrif eich hunain fel rhai sy'n farw i bechod, ond sy'n fyw i Dduw yng Nghrist Iesu. Ond dal yng ngweddi at
tato arglwydd ar yr amser priodol o Dduw. Atebu yn dy gariad mawr gyda chwaredigau sicr. Wared fi o'r llaid rhag i mi sydd o, a chymer fi o'r môd ac o'r dafroedd danion. Na fyddi'r llifogydd y signo amaeth, na'r dymder fy llyncu, na'r pwll gau ei san am y dafnaf. Atebu arglwydd oherwydd da yw dy gariad, yn dy dyrru garef mawr tro ataf. Paid a chifio dy wyneb o fi wrth y was, a mae'n gyfyng arnaf brysiau i'm hateb. Tyr dynes ataf i'm gwaredu, rhyfafu o achos fy nelynion. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Matthew. Gogoniant i ti, arglwydd. Dywedodd Iesu, nid yw disgybl yn well na'i athro, na gwas yn well na'i feistr. Digon i'r disgybl yw bod fel ei athro, a'r gwas fel ei feistr. Os galwasant feistr y tŷ yn Beelzebul, pa faint mwy ei deulu. Peidiwch a'i hofni hwy, oherwydd nid oes dim wedi ei guddio na ddatguddir, na dim yn guddiedig na cheir ei wybod. Yr hyn a ddywedaf wrthych yn y tywyllwch, dywedwch ef yng ngolau dydd, a'r hyn a sybrydir i'ch clust, cyhoeddwch ef ar bennau'r tai. A pheidiwch ag ofni rhai sy'n lladd y corff, ond na allant ladd yr enaid, ofnwch yn hytrach yr hwn sy'n gallu dinistrio'r enaid a'r corff yn uffern. Ond i werthu'r dau aderyn y to am geiniog, eto nid oes un ohonynt yn syrthio i'r ddeiar heb eich tad. Amdano chwi, y mae hyd yn oed pob blewyn o wallt eich pen wedi ei rifo. Peidiwch ag ofni felly, yr ydych chwi'n werth mwy na llawer o adar y to. Pob un fydd yn fy arddel i ger bron eraill, bydda finnau hefyd yn ei harddel hwy ger bron fy nhad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Ond pwy bynnag fydd yn fy ngwadu i ger bron eraill, bydda finnau hefyd yn ei gwadu hwy ger bron fy nhad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Peidiwch a meddwl mai I ddwy'n heddwch i'r ddeiar y deithim, nid I ddwy'n heddwch y deithim ond cleddyf. Oherwydd deithim I rannu dyn yn erbyn ei dad, a merch yn erbyn ei mam, a merch yng nghyfraith yn erbyn ei mam yng nghyfraith, a gelynion rhywun fydd ei deulu ei hun. Nid yw'r sawl sy'n caru tad neu fam yn fwy am y fi, yn deilwng ohono fi, ac nid yw'r sawl sy'n caru mab neu ferch yn fwy am y fi yn deilwng ohono fi. A'r sawl nad yw'n cymryd ei groes ac yn canlyn ar fy ôl I, nid yw'n deilwng ohono fi. Yr un sy'n ennill ei fywyd a'i cyll, a'r un sy'n colli ei fywyd fy mwyn I am hennill. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Matthew. Oliant I ti, o Grist. Nid yw disgybl yn well na'i athro, na gwas yn well na'i feistr. Y bedwaredd adnod ar 20 o'r 10 bennod o'r Efengil yn ôl Sant Matthew. Be sy'n gwneud athro da neu athrawes dda? Wrth edrych yn ôl dros ein bywydau,
Dwi'n siŵr y gallwn ni ddwy'n i gof llon dwr na mwy o unigolion sydd wedi creu argraff arnom, sydd wedi bod yn ddylanwad arnom ac sydd wedi ein gosod ar y trywydd cywir mewn bywyd. Unigolion yr ydym wedi eu hydmygu, unigolion yr ydym wedi ymddiried ynddynt, unigolion yr ydym wedi eu parchu ac wedi gwrando'n astyd ar ei geiriau ac efallai wedi ceisio ei hefelychu hefyd. Rhieni, ffrindiau, athrawon yn y dosbarth, darlithwyr, beceriad efallai, cyfoedion, cydweithwyr, awduron sydd, trwy ei gwaith, wedi cyffwrdd a'n profiadau ni. Mae'r rhestr yn gallu bod yn hirfaeth. Rhwydwaith o bobl sydd ar wahanol adegau yn ein bywydau ac yn ei ffordd eu hunain wedi bod yn athrawon da i ni, sydd wedi ein dysgu ni, wedi ein hysbrydoli ni ac wedi bod yn ddylanwad arnom mewn rhyw fodd neu gilydd. Ac wrth edrych yn ôl ar yr unigolion hynny a fi'n ddylanwad arnom, neu sy'n parhau yn ddylanwad arnom, tybed allwn ni rhoi ein bys ar beth sy'n ei gwneud yn ein barn ni yn athrawon da. Ai ei hystod eang o wybodaeth, ai ei personoliaeth garismataidd, ai ei gallu esbonio ac i rannu ei gwybodaeth mewn ffordd afeilgar a dealladwy, ai ei gallu enyn diddordeb tanio'r dychymyg ac ysbrydoli, ai ei gallu ymddal mewn sefyllfaoedd anodd, neu ei dycnwch i ddyfalbarhau yn wyneb pob anhawster, ai ei cymeriad hoffus efallai. Mae amryw resymau cawn ein denu at pobl, ei hedmygu, ei parchu, a dysgu ganddynt. I'r mwyafrif ohonom, pan feddyliwn am y gair athro neu athrawes, yr ydym yn tueddu i feddwl am rywun cymwys yn dysgu llon dosbarth o blant, a dwi'n siŵr fod nifer o rieni yn ystod y cyfnod cloi yn sydyn wedi cael ei gorfodi ddysgu sgiliau newydd a throi'n athrawon dros nos, a darganfod cymaint yw'r fraint a chymaint y dasg o addysgu. Ond oherwydd ein bod yn dieddol o feddwl am athrawon mewn cyd-destun ysgol, coleg neu brifysgol, nid ydym yn gweld pobl eraill, pobl digon cyffredin, fel athrawon i ni yn ystyr ehangach y gair. Ond fel y gwyddom, hyd yn oed ar ôl i ni orffen ein haddysg ffurfiol, mae'r gwaith o ddysgu yn parhau. Yn wir, nid ydym yn peidio â dysgu. Mae dysgu pethau newydd a thyfu yn ein gwybodaeth yn dasg sy'n para oes i ni. Dysgu sgiliau newydd, dysgu gwybodaeth newydd, dysgu trwy brofiadau a dysgu gan eraill. Maent i gyd yn rhan o wefr a chyffro byw. Ni ddylwn fyth golli'r awch i ddysgu mwy. Wrth y nifer o deitlau a ddefnyddio ni alw a disgrifio Iesu, megis y bugail dan i'r Meseia, gwaredwr ffrind pechadur gwr y gwirthiau mab Duw, yr ydym hefyd yn ei alw yn athro da. Ond efallai nad ydym ni wedi rhoi y sylw y dylen ni i Iesu'r athro, ein bod wrth gwrs yn canolbwyntio ar ei ddysgeidiaeth o sil i sil. Efallai bod elfen ohonom sy'n teimlo mai yn yr ysgol sil yma Iesu'r athro ac un plentyndod yma'r term yn perthyn. Ond pan edrychwn ni yn yr Efengylau, fe welwn ddisgyblion Iesu, fe welwn y rhai oedd yn ceisio Iesu, fe welwn y rhai oedd yn dod i ofyn iddo gwestiynau yn ei alw yn rabi. Gair Hebraeg yw rabi, a'i ystyr yw athro. Fel athro yn gyntaf yr oedd pobl wedi dod i adnabod Iesu. Ac wrth gwrs, wrth ddarllen yr Efengylau, fe welwn ni Iesu yn treulio rhanhelaeth o'i amser yn dysgu ei ddisgyblion, dysgu'r tyrfaoedd oedd yn dod i wrando arno, fe allwn ni hyd yn oed ystyried ei wirthiau fel gwersi, yn dysgu ni rym tosteri, gofal ac ystyr gwir iechad. Iesu'r athro da ar waith. Ond beth oedd yn gwneud Iesu'n athro da, ac yn peri i ni ei alw'n athro da hyd heddiw? Beth oedd wedi peri yw ddisgyblion lynu wrth ei eiriau, a beth sy'n peri ninnau lynu wrth ei eiriau heddiw, a gosod ei eiriau yn sylfaen i'n bywydau ni. Y peth cyntaf y gallwn ni ddweud yw doedd Iesu ddim yn athro hawdd i'w ddeall,
a doedd eich chwaith ddim yn athroedd yn ceisio plesio a'i wrandawyr. Defnyddiodd amhegion fel ei brif ddull o ddysgu. Damhegion, straeon syml iawn, ac eto a heinau o ystyr yn perthyn iddynt. A'r mwyaf i gyd yr ydym yn myfyrio arnynt, y mwyaf i gyd y gwelwn ni eu cyfoeth, a'r heinau o wirionedd sydd yn perthyn iddynt. Yn fynych fe gawn y disgyblion mewn pembleth, oherwydd bod geiriau Iesu y tu hwnt i'w hamgyffred. A dyma ni'n gweld yr athro da wrth ei waith, yn gwrthod rhoi atebion syml a slic i broblemau cymlaeth ffydd a bywyd, oherwydd does dim atebion syml a slic mewn bywyd. Cymaint yr oedd y ddisgyblion yn awyddus i gael atebion, eto rhoi y gallu a wnaeth Iesu iddynt ymgymryd ac ymafael a chwestiynau a heriau bywyd eu hunain. Ac fel yn ein darlleniad o'r Efengil heddiw, nid oedd Iesu wedi cuddio dim o'r heriau y byddai'n wynebu ei ddisgyblion ym mhob oes. Yr anghydfod angenrheidiol a ddaw pam y disgeidiaeth Iesu a chariad Iesu a gwirionedd Iesu yn taro yn erbyn disgeidiaeth y byd, casineb y byd ac anwiredd y byd. Dyma'r cleddyf y soniodd Iesu amdano yn ein darlleniad, y cleddyf sy'n ymrannu y gwir oddi wrth y gau. Yr ail beth sy'n gwneud athro da, yw gallu'r athro i agor llygaid ac ehangu gorwelion ei ddisgyblion. Dyma wnaeth Iesu, a dyna mae ei ddisgeidiaeth yn gwneud o hyd. Fe agorodd Iesu lygaid ei ddisgyblion i alw Duw yn dad, ac i weld ei dadol ymgelydd ar waith yn ei bywydau. Amdano chwi, meddai Iesu, y mae hyd yn oed bob blewyn o wallt eich pen wedi ei rifo gan Dduw eich tad. Fe agorodd lygaid ei ddisgyblion i weld grym y ddeiant, i ollwng yn rhydd y rhai oedd yn gaeth i ddiclonrwydd a drwg deimlad, neu'n gaeth i deimladau o eogrwydd a methiant. Fe agorodd Iesu lygaid ei ddisgyblion i weld yr anghyfiawnderau oedd yn rhan o gymdeithas, yr anghyfiawnderau oedd yn dibrisio bywydau ac yn gwahanu pobl oddi wrth ei gilydd ac yn gwneud i nifer deimlo'n eilradd yn eu cymunedau eu hunain. Fe agorodd lygaid ei ddisgyblion i weld y peryglon mewn crefydd sy'n gosod pwyslais ar lethyren y gyfraith yn hytrach nag ysbryd y ddeddf, sy'n gosod pwyslais ar draddodiadau dynol yn hytrach na charu a gwasanaethu Duw. Trwy ei bwyslais ar garu Duw a chyddyn, trwy dderbyn casglwyr trethu a phechaduriaid, trwy fynd at y claf ar gwahanglwyfus, trwy herio traddodiadau a chonfensiynau haearnaidd ei ddydd, fe hangodd Iesu orwelion ei ddisgyblion i weld y byd mewn ffordd wahanol iawn, i weld y byd fel y gallai fod, pan mae pechod yn cael ei drechu, a chariad yn teirnasu, a theyrnas Dduw yn cael cyfle i ymgartrefu yng nghalon dyn. I ni heddiw, fel ym mhob oes, mae disgeidiaeth Iesu yn parhau i agor llygaid ac ehangu gorwelion. A dyma ni'n dod at y trydydd peth sy'n gwneud athro da. Nid dweud un peth a gwneud peth arall y mae athro da, yn hytrach y mae'r athro da yn dysgu cymaint trwy ei fichedd ac y mae trwy ei eiriau. A dyma welwn ni ymywyd Iesu'r athro da. Ni ofynnodd Iesu i'w ddisgyblion wneud unrhyw beth nad oedd yntau ei hun yn barod i'w wneud. Fe ddysgodd trwy esiampl, trwy ei fywyd o wasanaeth, trwy ei fywyd o ymroddiad, trwy ei fywyd o weddi, trwy ei fywyd o ffyddlondeb i Dduw, fe osododd Iesu batrwm i ni ei ddilyn mwyn i ni gael tyfu yn ein ffydd a'n hadnebyddiaeth o Dduw. Pan ddwedodd Iesu wrth ei ddilynwyr bod yn rhaid iddynt godi croes, cofiwn Iesu'n codi croes a marw ar groes, mwyn i'r byd weld grym cariad yn trechu casineb ac i fywyd gorchfygu'r bedd. A dyma ni'n gweld yn Iesu, nid yn unig yr athro da sydd yn ein tywys i gyflawnder bywyd, ond trwy y groes, fe'i gwelwn yn fwy nag athro,
yn fwy nag esiampl i'w dilyn a'i hefelychu. Trwy y groes, fe ei gwelwn yn waredwr, fel y gallwn ni trwy ymddiried ynddo gael bywyd. Fel y dwedodd Sant Paul, felly yr ydych chwytha i'ch cyfrif eich hunain fel rhai sy'n farw i bechod, ond sy'n fyw i Dduw yng Nghrist Iesu. Boed i ni arddel Iesu'r athro, yr un sy'n waredwr i ni, a gadael i'w ddysgeidiaeth fod yn ddylynwad byw yn ein bywydau ni, gogoniant i'w enw. Amen. Credo Nicaea. Credwn yn un Duw, y Tad yr holl alluog, gwneithurwr nef a deiar, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr holl oesoedd, Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneithur, yn un hanfon ar Tad, a thrwyddo ef o gwneud pob peth, ein mwy ni ac ein hiechawdwriaeth disgynof o'r nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân daeth yn gnawd o fair forwyn ac fe gwneud yn ddyn, fe'i groeshoelwyd drosodd am Pontiws Peilat, dioddefodd angau ac fe'i claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl ysgrythyrau ac esgynodd i'r nef, ac yma'n eistedd ardd y heilawr Tad, a daw drychefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r Tad a'r mab, ac ynghyd â'r Tad a'r mab, a gyd a ddolir ac y gyd o goneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn un bedydd myddeiant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw, a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Yn nerth yr ysbryd ac mewn undeb â Christ, gweddiwn ar y Tad. Holl alluog Dduw, ein Tad nefol, a ddewais trwy dy fab Iesu Grist wrando arnom pan weddiwn mewn ffydd. Fel y galwodd Iesu ddisgyblion, gwna holl aelodau'r eglwys yn ddilynwyr ffyddlon yn y ffordd a ddysgodd i fe. Cynorthwy â ni, yr rhai y fydyddiwyd i'w enw, i gymhwyso ei ddysgeidiaeth i'n bywydau beunyddiol, fel na fydd arnom byth gywilydd ei arddel a'i gyffesu yn arglwydd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Lle mae hi'n ynoldeb yn ein byd, ac yn gwneud i bobl lynu wrth werthoedd gau, datguddia ffordd tangnefedd, a gwirionedd wrth i bobl ymddiried yn ffordd o didocaf cariad. Dyrodoeth uneb i bawb sy'n arwain cenhedloedd y byd, a'i tywys hwy a dyladu cymdeithas ar gyfiawnder a thegwch mwyn i bawb cael y cyfle i ffynnu ac i gyrraedd ei potensial. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Bendithia ni, ein teuluoedd, ein ffrindiau a'n cymdogion, gydag ysbryd gofalu am ein gilydd. Ac wrth i'r cyfyngiadau llacio, helpa ni i fod yn amyneddgar, pwyllog ein hymateb, ac yn anhunanol ein hymwneud a'n gilydd, gan geisio'r hyn sydd lles bawb. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Heddiw ar Sul y Tadau, diolchwn am bopeth y mae'r gair Tad yn ei olygu ni. Cofleidia dadau byd a thgariad, ac amgylchyna hwy a thofal, a chyniatau iddynt dyfu mewn adnabyddiaeth ohonot fel Tad. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Cyflwynwn eithriadol ymgelydd bawb sy'n ofidus neu'n dioddef mewn meddwl corff neu ysbryd, ac mewn ened gweddiwn dros y rhai sydd wedi gofyn am ein gweddiau. Cysura hwy a'i cymorth yn ôl ei hangen, dyroedd ymynedd yn ei dioddefiadau, a deled daioni o'i cystuddiau. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Cyfoethoga bywyd newydd y rhai a fi farw mewn ffydd,
Fel yr eithant drwy ddyfroedd y bedydd yn y byd hwn, tywys hwy drwy borthangau i thogoniant. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gan geisio bywyd newydd trwy farwolaeth a chybol Crist, gweddiwn yn ei enw. Amen. Mae'r arglwydd yma, a mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd, bob amser ac ym mhob lle, i'w diolch i ti, Dad Sanctaidd, o llalluog a byth fywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. A esgynnodd i'w orsedd nefol ar dy ddeheulaw, a thrwyddo y rwyt yn tywallt ar dy bobl dy ysbryd glân, ysbryd oethineb a deall, ysbryd cyngor a grym, ysbryd gwybodaeth ac ofn yr arglwydd. Dathlwn genhadaeth dy Eglwys, pan unodd yr ysbryd glân amryw ieithoedd yn un llais i gyhoeddi un ffydd. Felly, gyda'r llir angylion a holl gwmpeini'r nef, cyhoeddwn o goniant denw ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl. Sanctaif, sanctaif, sanctaif arglwydd Duw gallu hanner, nefadau ar sy'n llawn o ddogoniant, llawn o ddogoniant, Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r lôn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y Hanes y swper olaf yn ôl Sant Luc. Pan ddaeth yr awr, cymerodd ei le wrth y bwrdd a'r apostolion gydag ef. Meddai wrthynt, mwr dair y bym yn dyheu am cael bwyta gwledd y Pasg hwn gyda chwi cyn i mi ddioddef. Oherwydd rwy'n dweud wrthych, na fwytaf hi byth hyd nes y cyflawnir hi yn heyrnas Dduw. Derbyniodd gwpan, ac wedi diolch meddai, cymerwch hwn a rhannwch ef ymhlith eich gilydd, oherwydd rwy'n dweud wrthych, na dyfaf o hyn allan o ffrwyth y wynwydden hyd nes y daw teyrnas Dduw.
Cymerodd fara, ac wedi diolch fe'i dorodd a'i rhoi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei rhoi ar eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, sy'n cael ei dywallt ar eich mwyn chwi. Fel y dysgodd ein hechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn innau'n dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan is eiddot ti o'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y Chymun bendigaid, ac ar o Chymun Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Ac felly gweddiwn gyda'n gilydd. O wynfydedig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwynaf i ti fy enaid am corff, gan dair ewyllysio bod yn un a thyn wastadol. Am na allaf y nawr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwnaf fy hun yn un a thi, cofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid. Na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthyf, fel y gallaf fyw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. Gweddiwn. O ddiw cariadlon, cynnal ni ath ysbryd, fel y gwasanaethwn di yma ar y ddeiar, hyd nes y cyflawnir ein llawenydd yn y nefoedd, a chyfranogwn o'r wledd nefol, gyda Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
a gweddiwn am fendith Duw. Bydded i Dduw pob gras, a'ch galwodd i'w ogoniant rhagwyddol yng Nghrist, a'ch adfer, a'ch cadarnhau, a'ch nerthu yn y ffydd. A bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, y fôn eich plith, ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.